الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Вай дуьйцур ду тахана сигарка озарх лаьцна, цунах хуьлуш долу къа, цунах хуьлуш долу зе дуьйцуш. Баккъалла и Ӏеса хилар, и къа бусулба нахана юккъахь даьржина иза. АллахӀ Дала къинхетам бина воцург, дукха наха и сигарка узуш, и лазар, и ун даьржина бусулба нахана юккъахь. АллахӀ Дала боху Къуръан чохь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуьйцучу хенахь: «ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث». Иза Делан элчано царна цӀенниг, диканиг хьанал деш веана ву иза, вониг, ирча долу хӀума хьарам деш веана ву иза. И вон хӀуманна юкъадогӀуш, иза ирча хӀуманна юкъадогӀуш ду-кх сигарка. Иштта Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا ضرر ولا ضرار». Шен дегӀана зе дан а мегаш дац, кхечу нахана зе дан а мегаш дац, боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Баккъалла и сигарка узуш волчу стага ша хӀаллаквеш ву цо. Ша шен куьйга хӀаллаквеш ву цо. АллахӀ Дала аьлла: «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة». Шайн куьйга шаьш хӀаллакдаре ма кхийса. Иштта боху АллахӀ Дала: «ولا تقتلوا أنفسكم». Шайн догӀмаш ма дайа, шаьш хӀаллак ма де, боху АллахӀ Дала. «إن الله كان بكم رحيما». АллахӀ къинхетаме ма ву шуьца. АллахӀ къинхетаме ма ву шуьца. Ша хӀаллаквеш ву цу стага, шен дегӀ хӀаллакдо цо, шен могушалла хӀаллакйо цо. Дуккха тахана гучудуьйлуш долу лазарш, рак хуьлийла иза, садеӀаран я дега цамгарш, и сигарка бахьана долуш хьан гучуюьйлу уьш. Иштта и сигарка узуш волчу стага даьхни дойу цо шен, хӀора и сигарка оьцучу хенахь, и сигаркин ботт оьцуш, цунах дӀалуш ахча ду цо, АллахӀна Ӏеса хиларна тӀехь хьовзош ду цо и ахча. АллахӀ Дала боху: «إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا». Баккъалла АллахӀа делла долу даьхни Ӏеса хиларангахь дойуш болу нах, уьш шайтӀан вежарий ма бу уьш, боху. «وكان الشيطان لربه كفورا». Баккъалла а шайтӀа АллахӀана дуьхьал даьллачарах ма ду иза, цуьнца керстаналла динчарах ма ду иза. Цундела бусулба стаг хила везаш вац шайтӀан ваша. И хила везаш вац шайтӀан тӀаьхьавозуш, АллахӀа шена делла долу рицкъ АллахӀна Ӏеса хиларгахь дӀахьовзош хила везаш вац бусулба стаг. Ойла йича тахана бусулба наха, ша доккхуш долу рицкъ АллахӀана Ӏеса хиларг дӀа муха хьовзор ду? Хьуна АллахӀ Дала луш долу рицкъ ахь муха хьовзор ду иза АллахӀана Ӏеса хиларна тӀехь? Хьох АллахӀа бина болу къинхетам, эцу АллахӀа хьуна бина болчу къинхетамна шукар а ца деш, цунна хастам а ца беш, Ӏеса хиларг муха дойур ду хьан АллахӀа хьайна делла долу рицкъ? Тахана бусулба нах хьашт болчу хенахь, тахана бусулба нахана рицкъ даларе хьашт болчу хенахь, хьо тахана сигаркаш оьцуш ахча муха дойу, хӀай лераме бусулба стаг? Тахана, масалан, ахь хьайн ахча хьаэцча, цхьа зарплата, хьайн цхьа алапа ахь хьаэцча, и алапа хьаллатийна, ахь дагош нахана гича, цара эр дара-кх, и лар тӀехь вац, дика а вац аьлла. Ахча муха дагор ду аьлла. И ахча дагош ву-кх хьо тахана сигарка эцна, цунах сигаркаш уьйзуш, и сигаркаш уьйзуш волу. И ахча дагийна а ца Ӏаш хьайн куьйга, хьайн дегӀана зе а деш дагош ду-кх ахь иза. И дагорах совнах, хьуна цунах хир долуш таӀзар ду-кх, Ӏазап ду-кх къематдийнахь. Ала волу хьо къематдийнахь АллахӀ Дала хьайга хаьттича, ас хьайна делла долу рицкъ мича хӀуманга хьовзийра ахь аьлча, сигаркаш оьцуш дайира ас, ала волу хьо. АллахӀ Дала бохуш хилча, ша делла долу рицкъ шена Ӏеса хиларна тӀехь и рицкъ дойуш болу нах шайтӀан вежарий бу уьш аьлча. ШайтӀан ваша хила лаьа хьуна, хӀай лераме бусулба стаг. ШайтӀан некъан тӀехь ваза лаьа хьуна. Иштта и сигарка озаро, и цунах хуьлуш долу зе цу стагана кхачам хуьлуш дац иза, цунна тӀехь сецна дац и зе. Иза кхечу нахе дехьа долу иза. Чохь и сигарка вужуш хилча, хӀусамненан, хӀусамнанна зе хуьлу цунах, берашна зе хуьлу цунах, арахь нахана зе хуьлу цунах, уллехь волчу доттагӀана зе хуьлу цунах. Царна хуьлуш долу зе хьоьга АллахӀ Дала хоттур долуш ма ду. Иштта цунах хуьлуш долу зе, вон хьожа йогӀу цунна, уллехь къамел деш волчу стагана зе хуьлу цунах. Пайхамара аьлла хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккъалла а хох биънарг, я саьрмасаккха биъна волу стаг, вайн маьждиган герга ма вогӀийла. فإن الملائكة, и бахьана хӀунда ду и маьждиге вон хьожа а йохьуш ца вар? ХӀунда аьлча маликаша تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. Адам тӀаьхьенна хуьлуш долчу хӀуманах зе хуьлуш ду шуна маликаша. Вайна и хьожа езаш ма ца хиллара, иштта маликашна а ца еза шуна. АллахӀ Дала хьанал бина болу хох, хьанал бина болу саьрмасаккха, эцунна хьожа а йий, и баба а йий, цунна хьожа а йохьуш маьждиге ма волу аьлча, АллахӀа хьарам дина долу сигарка, цунна хьожа а йохьуш ма вогӀур ву бусалба стаг маьждиге. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиге герга ма дуьйла аьлла, хох биъначунна, хӀара сигарка оьзна АллахӀа хьарам йина, сан багара йогӀуш вон хьожа, со маьждиге ца воьду аьлча, тӀаккха а хьайна деш зе ду-кх ахь. Сигарка узу ахь, маьждиге вахар дуьту ахь. Оццул йоккха ял юьту-кх ахь сигарка бахьана долуш. Ткъа оьзна вахча а маликашна зе а до ахь. Шинне агӀора зе хуьлуш дерг хьуна ду-кх. Цхьаболчу наха олу: и сигарка йита-м ца ло соьга. Хала ду суна и сигарка йита. Баккъалла а мархий баттахь, марха кхобучу хенахь, мел кӀезиг 10 сахьтехь ца узуш Ӏа хьо. Иштта кхидолчу деношкахь Ӏалур ву хьо, нагахь санна баккъалла а АллахӀах кхера а кхоьруш, АллахӀе дуӀа а деш, хьайна гӀо дар а доьхуш, баккъалла а бакъ хилахь, АллахӀ Дала гӀо дийр ду хьуна. Вай хила везаш вац бусалба стаг, соьга йита-м ца ло и, бохуш, иштта хила везаш вац бусалба стаг. Я АллахӀ, хӀара хьарам ду-кх. Ахь хьарам дина хӀума ду-кх хӀара. سمعنا وأطعنا. Я АллахӀ, ахь хьарам динарг хаза а хезна тхуна, тхо муьтӀахь а хир ду-кх аьлла. И шена хезначул тӀаьхьа, хьарам дуй хиъначул тӀаьхьа, и сохьтехь дӀакъаьсташ хила везаш ву бусалба стаг. АллахӀ Дала къаркъа хьарам динчу хенахь, Анаса дуьйцу ша къаркъа нахана хьадуттуш волуш, цхьа геланча виира цо, элира: баккъалла АллахӀ Дала хьарам дина шуна къаркъа. Цул тӀаьхьа аят дийшира цо и хьарам дина долу аят. И шайна хезча, оццул къаркъа молуш, и къаркъа дезаш хилла болу и Ӏарбой, и цхьа аят хезча, и бага хьал ца хьуш, эццехь латта тоьхна аьтта дӀадаьккхира цара иза. Царна цхьа аят тоьаш хилла, царна цхьа хӀума тоьаш хилла. Мел чӀогӀа царна дезаш долу хӀумангахь АллахӀа хьарам дина аьлча, سمعنا وأطعنا. Я АллахӀ, ахь бохучунна муьтӀахь ду-кх тхо. Иштта хила веза бусалба стаг. Соьга йита ца ло бохуш долу хӀума шайтӀано хьуна дагатуьйсуш хӀума ду иза. Дита ца луш хӀума дан а дац. Ахь и дитча, хьуна АллахӀ Дала диканца бекхам бийр бу дуьнен чохь а, эхартахь. Хьуна дикачу агӀо АллахӀ Дала хуьйцур ду иза. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إنك لن تدع شيئا لله عز وجل إلا أبدلك الله به ما هو خير لك منه. Ахь цхьа а хӀума дуьтур ма дац АллахӀан дуьхьа, АллахӀ Дала ахь дитина долчу хӀуманал хьуна гӀоле дерг хуьйцуш бен. Цул а гӀоле дерг АллахӀ Дала лур ду хьуна. Ахь сигарка йитарца АллахӀ Дала хьуна ял лур ю иза дуьххьарниг. АллахӀна муьтӀахь хуьлуш ву хьо, Цо хьарам динчух гена волуш ву хьо, ахь и етар бахьана, йитар бахьана долуш АллахӀ Дала кхин а диканца, дикачу агӀо дика хӀума хуьйцур ду хьуна. Могушалла лур ю хьуна АллахӀ Дала. Кхин хӀума, кхечу хӀуманах самукъадалар лур ду хьуна АллахӀ Дала. Тахана сигарках самукъадолуш хьо валахь, хьуна АллахӀ Дала ша хьанал дина долчу хӀуманах самукъадалар лур ду хьуна. Ял лур ю хьуна АллахӀ Дала. ШайтӀано Ӏехаво стаг даима, хӀан, оьгӀазвахчахь узу ас, оьгӀазвахча, собар оьшучохь АллахӀ Дала сигарка оза ца боху. واستعينوا بالصبر والصلاة. гӀо лаха боху собарца а, ламаз дарца а. Иштта хила везаш ву бусулба стаг собаре, ткъа сигаьрка озарца хила везаш вац иза. Сигаьрка ца оьзуш сан сагатло, олу. Сагатлуш валахь, гӀайгӀане валахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа ма Ӏамийна вайна: «اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل». Бохуш, я АллахӀ, гӀайгӀанах, сингаттамах ларвехьа со бохуш долу. ДоӀа де, АллахӀ Дала дӀабоккхур бу хьоьгахь болу сингаттам, гӀайгӀа а. Цундела шайтӀане Ӏеха ма вайта, хӀай лераме бусулба стаг. Ткъа шайтӀан вежарех ма хила, АллахӀа хьайна делла долу рицкъ цо Ӏеса, АллахӀна Ӏеса хиларангахь дайа а дойуш. Эстехьа кхачам бу, кхин сов дуьйцур дац вай иза, баккъалла а Делах кхоьруш волчу стаганна цхьа а аят тоьуш ду. Эстехьа дӀадерзор ду вай, والحمد لله رب العالمين.